Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakal ngebuat slime atau aku bakal nge-tutorialin slime yang pernah aku buat ke kalian. Jadi kayak aku pengen bikin tutorial gitu. Dan gak tahu sih ini slime apa, cuma ini slime nanti kalau kalian bikin bakal glossy. Nanti itu kayak gini guys hasilnya. Kalau kalian diemin beberapa hari kan dia akan glossy. So daripada lama-lama langsung aja kita mulai. Let's get started. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah clear glue, white glue, tapi ini aku udah sering pakai jadi tinggal dikit. Sabun cair, kalau bisa pakai yang merek Biore ya, tapi aku pakainya yang merek Nuvo. Body lotion, foam yang aku buat sendiri, tapi kalau nggak pakai juga nggak apa-apa. Baby oil, pewarna bisa pakai bisa enggak. Alat-alatnya wadah dan pengaduk. Maaf ya guys kalau berisik karena di sebelah ada aku juga buat slime. Hai. Pertama-tama kita masukkan clear glue-nya. Aku pakainya dikit banget karena aku juga pakai mau bikin slime dikit. Aku pakainya setengah sendok teh. Karena untuk clear glue itu menurut aku sih nggak terlalu kayak gimana gitu. Aku warnanya banyak. Ya, sebentar. Ya. Ini ya, kita tambahin. Taruh di wadah. Step yang kedua kita masukkan lime fox atau white glue. Aku pakainya merek Fox, lime fox. Kita masukin, aku pakainya 2 sendok teh. Maaf kalau berisik karena ini aku bikinnya sih di luar. Iya sebentar. Wah ya ada suara aku. Dia minta tolong gitu. Oh iya guys, tambahan satu lagi aku kelupaan yaitu air. Bahannya ya air jangan lupa. Tapi airnya ini juga nggak wajib. Tapi aku saranin sih kalian pakai. Aku pakainya segini airnya, kita masukkan air. Pokoknya setengah mana lah, maaf kok nggak kelihatan. Pokoknya sekitar 1 sendok makan. Kita masukin lalu kita aduk sampai merata. Rata sampai rata ya guys. Aduknya. Kok nggak kelihatan, pokoknya inilah. Oke, kelihatan apa lagi? Mana transparansi? Pokoknya coba guys. Serata. Ini aku ngaduk dulu ya. Ini udah rata, kayak udah nggak ada gumpalan-gumpalan lagi. Terus kalau udah sih aku masukin foam buatan aku. Ini bisa pakai bisa enggak? Aku mau masukin. Ini kan segini jadi aku masukin semuanya. Wih, aku main dulu ya. Kalau kita aduk sampai rata. Next, kita masukin body lotion. Ini aku pakainya dikit banget, jangan banyak-banyak, oke? Aku pakai yang merek Marina. Nggak pakai warna. Ya, sebentar nanti dulu. Aduk terus. Next, kita masukin baby oil. Baby oilnya sih ini gak wajib ya guys, cuma biar nggak lengket aja. Aku masukin dikit aja, karena ini juga bisa mencairin slime kalian atau melembakin slime kalian. Aduk. Next, kita masukin warnanya aku pakainya pengen dikit aja karena aku pengennya pastel. Agak susah sih guys. So ya, bentar ya. Ya idenya pastel. Ini warna hijau pastel ya guys. Kalau nggak kelihatan ya udah nanti lihat aja hasilnya. Dan ini yang terpenting, kalian masukkan sabun cair dan gomnya ya biar bisa menggumpal. Ini aku kasih sabun cairnya sedikit demi sedikit. Sebentar ya guys. Aku masukin dulu. Aku masukin segini. Pokoknya ini kalau belum gumpal, kalian tambahin terus sabun gomnya. Pokoknya sampai menggumpal. Ya. Ini udah sedikit menggumpal, kita masukin gom. Sebenarnya sih lebih rekomendasinya sih borax solution, tapi ya kalau nggak punya bisa gom. Nanti hasilnya kayak gini loh guys. Nanti bisa glossy kalau kalian dingin beberapa hari. Ini udah aku masukin sekitar 3-5 sendok ya. Pokoknya kalau belum jadi kan tambahin gom, sabun terus-terusan nanti langsung menggumpal. Ini menggumpal guys tahan. Dan belum terlalu menggumpal jadi aku mau benerin dulu ya. Itu yang dibuat sama adik aku guys, sudah menggumpal. Punya aku sih belum terlalu jadi, aku mau betulin dulu. So ini udah jadi guys. Oh my god. Jadinya pastel warnanya ini di kamera kayak putih gak kelihatan tapi ini pastel loh. So ini udah jadi. Tapi udah terlalu steril, but it's okay. So kita mainin, enak banget guys teksturnya. Kedengeran gak sih suaranya guys kalian? Oke. Ini warnanya tuh pastel parah. Ini aku pakai lighting dari luar sih tuh. Ini dia enak banget sih parah. Ini nanti kalau didiemin beberapa hari bisa glossy loh. So ya, aku harus sekarang video ini dan semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Kalian coba klik like di bawah ya. Dan kalian boleh klik subscribe di bawah, yang tombol merah ya. Lalu kalian pencet dan nyalain bel notifikasinya. Lalu kalian jangan lupa share video ini ke teman-teman kalian atau sosial media kalian. Dan kalian jangan lupa komen juga request video apa. So ya, bye. Oh ya, jangan lupa follow my Instagram ya. Ini namanya nanti aku taruh di sini pokoknya. So ya, bye. So guys, ini buatan teksturnya tuh kayak tofu gak sih? Gak sih. Kalau misalnya ini buatan kayak tofu, jadi kita namain tofu slime ya. Melon tofu slime. Ini beneran warna hijau, oke? Bye.